Aku pernah diremehkan saat aku tak punya apa-apa. Tapi justru dari situlah aku belajar bahwa harga diriku bukan ditentukan oleh apa yang kumiliki, tapi oleh seberapa kuat aku berdiri ketika semuanya meninggalkanku. Mereka menertawaiku saat aku jatuh, tapi aku tersenyum karena aku tahu suatu hari aku akan bangkit dan mereka akan melihatku di tempat yang tak pernah mereka bayangkan. Aku tidak dendam, tapi aku ingat. Bukan untuk membalas, tapi agar aku tak lupa dari mana aku datang dan seberapa jauh aku sudah